Gripenet Flu. Бардыгы ойдогудай. Сен актерсың го? Мындай съемкалар көбөйрө жолу болбойт. Болгон, бирок кал съемкалар кичине башкачарак болчу да. А мунусунда биринчи жолу сөз менен болуп атат. Мен вообще-то башка жумуш издеп атам. Эмне жумуш? Айтпайм. Машинада ойнобойн, аны айтам. Жаныштардын тою бар го? Чакырып болду эле, Эмне кийип барам? Барго деди жашыл көйнөгүм. Болгон тойдун баарына кийип бүттүм. Элдин баары көргөн да. Менин костюмумду элдин баары көргөн. Бул тойдо да кийгем, көз үйлөнгөндө да кийгем, илүү жакка кийгем. Иштеп болбой эле жүрөм го? Көйнөк арзан эле турат экен. Арзан эле турса тем более. Сага деген мындай кымбат, фырфыраган көйнөк алып барышым керек. Кийин өзүм иштегенде өзүм эле каалаган көйнөгүмдү алып алам. Тарны. Тамаштап атам ой, алып берем. Алып берем. Айдан болсо да алып берем. Силе? Оо. Тем более бизде жакында акча толтура болот. Жумуш таптыңбы? Ооба. Эмне жумуш? Такси. Мурун банкир болчусуңбу? Фирмага орноштум, фирмага. Муну? Алло. Адилет, каякта жүрөсүң? Жумуш толуп кетпеди. Бүгүн келбесең, сени жумуштан кетиребиз деп атышат. Мага баары бир. Сен билесиң ким менен сүйлөшүп атасың? Сен келечектеги звезда менен сүйлөшүп атасың. Же сен эмне көрдүң элең Брэд Питтин курьер болуп иштеп жүргөнүн? Не? Вот, мен дагы көргөн эмесмин. Ошондуктан мени унуткула, номеримди өчүргүлө. Давайте. А
Один бургер. Сенин сүйүктүү дам. Точно барын келген жок по? Пиво, покер, футбол болобу аякта? Жок ой. Анда барын келген жок. Тамаш. Просто жумушта жаман завал болот. Кол бошобой дейт. Макул. Бирок эртерээк бошсоң, Эскобарга келип кал, макулбу? Эскобарга? Ох, ичим. Азыр. Ар жакшы эле? Охо! Кушым, что-то еще не то вот этот. А не сойдет? Бүгін таблетки от желудка купить-то, ладно? Мека! Мека, мен зубной щеткам аяқта! О, мес бұрай? Ушыл болчы? Мен азыр біле сұрайын да отқым да сенден. Мейл? Алло, өрейм? Экимин 19-чы жыл мага сериалда тартылуунун сонун сюрприз кылган. А келе жаткан жылда баарыбызды сюрприздер күтүп жатат. Жаңы жылга карата Елизавета курулуш компаниясы сиздер үчүн сонун сунуштарды камтыган. Эгер сиз батир алам десеңиз, анда тезирээк ушул номер аркылуу байланышып, жаңы үй алууда сизди кандай белектер күтүп жатканын билип алсаңыз болот. Акция 2020-чы жылдын 29-чу февраль айына чейин уланат. Шашылыңыздар, батирлердин саны күндөн күнгө азаюуда. Келе жаткан жаңы жылыңыздар. Все, ладно, мен кеттим. Кой турсам? Жан, сен сексти жаттадың, толкундан ба, все будет хорошо. Мен эштеке көрген жокмун, тура бергиле, кандай турсаң хорошо, ондой тура бергиле. Все, мен кеттим. Главное, текст унутпасам болду. Жан. Ау? Мен сені сағынып отым. Қандай сағынып отым? Азыр бір-екі сағаттан кейін келем де. Жоқ, башқаша сағынып отым. Қандай башқаша? Не важно. Түшіндім. Ертерек келейін, е? Бірте. Ладно. Кешір қолаш. Базар жоғы. Бар автоматика. Тұрбай.
Қандайсыңдар? Қандайсың, жарқынай? А, қандайсың сіз? Сен мен кірпігімді соған жасап тұрсың. А, еш нәрсе емес. Әм сіздерді мультиваркаңызды үйретпейсіз бе? Сен қалаған уағыңды алай бер, мақұл болсын. А, рахмат же. Саға рахмат. Қандайсың, қарай? Қаяққа таң атпай? Жек кіріп қоймаймын. Жоқ, мен таксимен де барам. А, мына мен де таксимен де. Тем более мен бірінші клиентті бекер жек кірем. Кеттік анда. Кеттік, счетчик менен. Сен бекер деп едің бе? Бірінші клиент деп едім, сіздер үшіншісіңдер. Хорошо, мақұл, кеттік. Давайте. То жарит, тот картошку жарит деп өле. Жо-жо, сізге емес, сізге емес. Жарқынай, сен мейкап жасаған білесің бе? Азыр бош елесің бе? Компот жасап жатқан. Анда бош тұрмайсың ба? Жоқ, тіге, 40 минуттан кейін плиткан сұрышым керек болады. Неге? Не олды? Жүрсін. Так, актерлерім бар, келіптір, баштап көрілі. Камера! Камера есть! Звук! Есть! Кеттік! Сен өзгөчө нерсени каалап жаттың беле? Өзгөчө чоң, өзгөчө даамдуу, сонун, ширин. Бир гана сен үчүн. Бир гана сага лайыктуу. Один-один бургер, сенин сүйүктүү даамың. Так, стоп, бешинчи актер, мына чоң пауза кылбайчы, мына төрт башка актерлер сүйлөтпөй, бир калыпта. Ушундай кылчы, мактуу. Давай, кайра баштан, давай. И кеттик. Сен өзгөчө нерсени каалап жаттың беле? Өзгөчө чоң, өзгөчө даамдуу, сон, ширин. Бир гана сен үчүн. Один-один бургер, сенин сүйүктүү. Стоп, сен кайка шашып отосуң. Тиги сүйлөп бүтүрөсүң, текст андан сен киресиң, а? Түшүндүм. Все, нормально ойнокочу, кел, кайра баштан. Кеттик. Стоп. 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 Так, стоп. Один-один бургер, сенин сүйүктүү самын. Стоп! Дамын! Шынчал, ор бұл атамай. Байкет, да бір жол тарталшы азыр, нормальный лот. Бир гана саға лайықты. Один-один бургер, сенин сыйқырдуу дамын. Сыйқырдуу емес, сүйүктүү. Экейлі сөз, екей! Да. Так, Бриджил, гул король чубайки. Точно. Да-дам! Мана Веринка. А за квартира с ингрессом. Ай. Мене в игре имя, что посохдали трое? Чок. Не чок. А чок, кирин с мам? Ага. Хорошо, хандай сон бекен. А, вот прихожкасы. А люстраларды басен айтхандалдым. Азыр кухня. Мана. Оба. Бул гарнитуру. Угу. Меримка! О, это чай. И, а куёлам как-то? Куёлам айда. Съёмкада. Ал куёлам актёр, азыр съёмкада кен. Көп акча таптыр ба, Ова, андай дагы бар, ова. Аябай көп табат. Бары жакшы мына. Ана! Кечиресиңдер эми. Мен Меримди кеттикенде ойлогом. Кулагы кечиресиң мен. Эштеке көргөн жоксуңар. Ой. Эх, көргөн жоксуңар. Чипарочка, я тебе перезвоню. Ой, ужас какой. Кыпкыра долгон эмеби. Ой. Обычно кийимчен эле жүрөт. Бүгүн эле ушундай калды. Бүгүн эле? Ай. Бул үйдө жашаганына канча болду? Мен бул квартираны сага сатып бербедим беле. Адилет экөөбүз калып бергенсиз мага. Йоба, ошол көңөргө. Ой, вообще. Ащы уят жок экен. Бишкекке жумуштар менен келиптир. Азыр биздикинде жатып атат. Ай, бул деген эмне деген үй бүлө я? Элдики наоборот го. Балдар эмнесиникине барып жашайт экен, а була бул үй бүлө деп эмне? Наоборот го. Кечирсиз. Эчтеке эмес. Мен шашып аттым эле бир жакка. Жок, кудагый. Келиңиз. Куда, кел, чай ичпейсизби? Көптөн бери көрүшө элекпиз да. Келиңиз, отуруңуз. Жок, эми кудагый.
жанагы сиз видеого тартып атпадыңыз беле, ошону интернетке салбай эле койгулачы, звезда болуп кетип анан. А, жок, ал эч жака чыкпайт. Ал мамам АШП менен сүйлөшүп болчу. Келиңиз кудан. Мен чай коём. Чай ичиңиз. Асне көптөн бери көрүшө элекпиз да. Отуруңуз. Макул. Тиги балдарга аябай жакшы квартира белек кылыптырсыз. Мага жакты. Рахмат. Эми бул эн атанын милдети эмеспи? Туура, мен белек кылган квартирага такыр эле жашабайбыз деп коюшпадыбы? Кайсы квартира? Тиги айылдагы үйүмдү айтып атам. Мен пентхауста жашагандай жашашмакта. Эми бирок шаарда үй болгону жакшы да, балдарда биякта болгону жакшы. Мына эми айылдан келгенде шаарда үй бар. Тез-тез келип туруңуз, э? Мен да бияка келип турам балдарга. Рахмат. Чайдан ичиңиз. Ичип атам, ысык экен. Үйлөп ичиңиз. Туура. Камера, тез-тез, камера. Кеттик. Сен өзгөчө жаңы нерсени каалап жаттың беле? Өзгөчө чоң, өзгөчө даамдуу. Сонун, ширин. Бир гана сен үчүн. Бир гана сага лайыктуу. Один-один бургер. Анын текст кандай эле? Сени сүйүктүү даамын. Стоп! Стоп! Эмне бар? Эс алып келчү бар. Текстти жаттап келчү мына. Текст. Бар, тур, тур бар. Сусам, эмне коркуп атасың? Сенден билинип атат, коркуп атасың. Сен коркпой эле сүйлөй берсең, сөздөр өзүлөрү эле чыга берет. Просто тетик режиссерчу. Ырчыларга клиптерден башка эч нерсе тарта элек да. Ошон үчүн өзү да неуверен болуп, нерв болуп атат. Тетигилер эле актер эмес. Жөн эле модельдер. Биякта бир эле актер бар, сенсиң, профессионал. Жок, эки профессионал экен экөөбүз э. Свет карманын байкап атасың анда. Ошо эме азыр сен уверенно баарын кылып кой. Мощно, э? Сөздөрүңдү жаттадың да. Давай, баарын бат-бат айтып салсаң. Просто матушка айылдан келген, азыр үйдө күтүп атат, 20 мүнөттөн кийин барам деген да, бат-бат бүтүрүп салалы э. Классыңыз? Давай, э, уверен. Адик белең? Эй, бери келчи. Эй, нормально ойнокучу, пожалуйста. Азыр нормально болот, байке. Давай, нормально. Кеттик. Сен өзгөчө нерсени эмне каалап жаттың беле? Өзгөчө чоң, өзгөчө даамдуу, сонун, ширин. Бир гана сен үчүн. Бир гана сага лайыктуу. Один-один бургер. Сенин сүйүктүү даамың. Же! Жебейсің, стоп! Сен нормальный эсиңби? Э, тупой! Тупой! Айттым мына, один-один бургер. Сенин сүйүктүү даамың, анан... Жеби болу! Сен мен нүмүн отасын, эртеден бери эми нүмүн, нарыме, тарта беремби? Айттым, жедим, айттым, болду! Да, бир жолу. Э, короче, башка актер бар ме? Топчу башка актер, э. Уволю! Уволю! Кудага чейин кетет экен. Эми бир-эки күндөн кийин кетет чыгар. А жана Адилетке тигил съемкасына бирдеме төлөп атабы хотя бы? Эми азырынча көп деле төлөбөйт. Бирок баары ушинтип баштап атты. Популярный болот, аны байкап баштайт, ар кандай кино сериалдарга чакыра баштайт. Бүт эле актерлор ошентип баштаган. А бул декабрьчу? Ооба, декабрьда кошунуп баштаган. Э? Миланда иштейбиз. Жана куданы качан кетет дедим? Мам. Ой, эмне мам? Бирдеме десе эле мам. Элестет, просто трубканы албай койду. Хотя кечээ күнү сүйлөшкөнбүз. Инстаграмга жамандап салбасам, клиенти жок калсын. Кстати, Жака, кактан үйрөндүң эле? Үйрөнгөндө эле эмесмин. Ютуб каналдан карап атып эле. Ютубтан? Слушай, идеально. А, рахмат. Тиги, өзүм кызыгып атып эле үйрөнөм ошо.
Менің мастерім болбайсың, Жака? Аға, уақыт керек қой, уақытым дәле жоқ та. Неге жоқ? Азыр таппадың ба? Болды, жештік. Менің мастерім боласың. Азыр. Жоқ-жоқ-жоқ, мен мұндайлы қошына ұстам. Қойшу, ар бір жұмыс төлін үш керек. Ештеке білмейм, ақылым кер. Рахмат. Әме, бір стречем бар болчу, үші кенеш керек, так что рахмат айчу, рахмат. Алло. Алло, қандай болып отыр? Болбай қалды. Мен оларға жақпай қалдым. Қандайша болбай қалды? Сен тартылған жоқсың бұл? Жоқ, режиссер мені жаратпай қойды. Кішкене толқынданып кеттім ғой. Ой, не переживай. Анда съемкаларда давай болады. Подумаешь, бірілі реклама. Қашан келесің? Ананырақ барамын ғой кішкене. Бары жақсы ғой. Ова, жақшылы бары. Анда әзір саға СМС жазам. Не СМС? Мұндай әлі төрші? Жоқ, мұны СМС-ті жазайыншы. Ладно, давай. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. 500. Ой-о, 500 дедім. Счет шықты. Привычка, байке, привычка. Қаяққа? Адресі жазылып тұрады сияқты. А, бас қойым яқты. Болды, шеф, шеф, шеф. Болды, болды. Бір сөз көр ғой. Бұрда мұндай таксиде істеші мұндан. Бұяққа көне алып айтпаймын. Счет шық мұндан. Соны тұрғай болса. Я байка, вот сам ста. А, здравствуйте. Не умею. Сиз Мирлан бы? Я. Вы. Я дистал. Да, вы. Мирлан Мурзаев? О. Мир. Хадып келе Мирлан Мурзаев. О, мен. Ой-ой-ой. Эй, сиз таксиге отырасыз бе? Мирлан Мурзаев, қадып келе Мирлан Мурзаев. Базар жоқ, я. Эй, сіз деген, то мен любимый футболист мезер дай. Бірінші орында тұрасың ғарада. Рахмат. Екінші орында Криштиан Роналду. Де, екінші орында Азамат Байматов, ана Криштиан Роналду. Рахмат. Не такси менен, қаяққа жүрдің ғой? Туамын ба? А, Нюхаға ғой? Әй, бірақ үртең алаймен ойнайсың арда? Ова. Әм, чіліне, ема, менің дағы мақшын емі үшінде звездалар отырады кенде, әй? Өткенде жаңа ғыршын алпырға мәй? Келдік, байке. Қанчы олды? Әй, еш қанчы, мен өз патын әп келдім. Жоқ, мен беріп көйін. Әй, жоқ, байке, мен еміз. Мен деген сілердің көмелгерімін да. Ой, мен қойдым тіге. Сілер мен фанатымсың арда. Ой, еме, тіге түшіндің көрді шығыса. Мен анда футбол көрейін. Өзің жылаға шықыласың ар оны? Жоқ, футбол не? Футбол көрейін. А, жоқ, ал шедірі оқу қатты, ал жөлінің оқылы. Мағауыр. Ова. Әу, сумка мұт қалып тұрмыз. Бұл оригинал бұл? О, оригинал. Я дұрдайдың ұзбақасы. Ес.
Бұлар ертең. Ертең ойнаған атса. Аз бұны естіген орып бай. Қойым оны қараш керек астыр. Үйге қош келіпсің. Яман. Біз мен өз өзімізден ресторанға барған жоқпыз. Біз аяқты іште үсті. Елдер көрсе, тұрамыз ойлап қойдық қой. Саған не олды? Телефон түшіп кетті. Таптың ба? Не? Телефонды. А, о-о-о. Қолында ілікті. Еме, өз үстінде ресторан бар ғой. Сен өзің айттың ғой, аяққа барсақ болып өтті. Мен аяқта шеф бауырмын. Болып, не болып өтті? Бір жылы барып қойсақ, ешінен сұлап өтті. Шөл сұрайшы. Кстати, сенде сұрайын дедім ле, бірдім кәй чамырды отпадым білең, ошол не олды? Ауа. Айын ұжы екінші точкасына чайымды отым. Әйім келіп кеткен жақында, чақырамды. Келіп, инстаграмға реклама алып кеткіледі, айтпайсың ба? Сөзін ашығым. Сөзсіз сал, сөзсіз. Яқшай, Диан, сенде чығандай жаңыл. Немен әліктен өтасы? Мен... Диан олсо, абайдың дейтшіне жадамшасы. Дома қызай қолғынды өлі қиын нәрсе? Имаға күстәте жағат. Ал жақшы. Дұрық, жөнлі үйді отыр өрбей. Бірдім кәлсаң дәлі жақшы олмақ қо дейін. Рау? Ну, вообще та, менде дәлі жаңылық бар. Менде дәлі бизнес ашқан атам. Бизнес? Не деген бизнес? Келечекте салон красоты. Азырынша реснички, бровки. Ашам? Аның қайықта салон өзі? Пока өйімді. Просто бұл салонның фишкасы. Домашняя атмосфера, уют. Клиенттің комфорты ең негізгісті. Шым? Рада. Әм келгілі, бизнес үшін? Бизнес үшін, сұшын. Сасық тұмо пландарыңызды бұзып жатауы? Грипамет флю тез жана жеткілікті жардам. Грипамет флю. Бардығы ойдығыдай. Құшылар арақ бірақ суаста көйпер бе құтың ұл? Ә? Олатан байке. Меню бар? Меню бар, байке. Бірінші лебетті ашқанда банкрот болты дәсің ғой? Отырып тұрса отты, ә? Қаласыңар welcome drink бар тияқты. Аяқта ешкін жоқ қой? Welcome drink. Ал мне? Дегустация.
Ал не? Кызга стептеп барсаңар. Бекер. Бекер? Досыңар мас болып қалып тұрап кетпейді жаңа. Қайсы досың? Бәрі бағыңыз. Кеш азы бейгі барып жатасың, ұқтайсың. Кеш азы бейгі барып жатасың. Ага. Салам алейкум, жігіттер. Алейкум, салам алейкум. Такси керек пе, такси? Ова керек, такси. Жоқ, кукси керек. Такси керек, конечно, группайсың. Осы жаққа жеткіріп қойлас, жігіттер. Мырзан, отызан. Олар жөнің асманның басына жатады. Яғанда 200 өлім, не мұнша зар жат етіп отасың, мен де таксым мұндай. 80 сом нормально. Мас болып қалсың, қойшы өзің. Мен саған сөйлеймін, мырзан, отыз. Саған сөйлеген жоқпын, сен мұндай тұрып тұр, мен оған сөйлеп отырмын, мен. Қандай ше? Болды деймін ба? Болды ше, мас болды. Аз керек болса, өкөз бес батал жек кіресің, жаңғыр жаған ұл болса, не құдайды қарға түрдіңіз қазаға дегенен қойын. Қой, мас бол өлі сөгір бе кішінің бағы. Білесің кені, мұл братан кім? Кім, кім? Любойдың низаштасын айрып қотпын. Балконский братаның ба? Аме! Қотпын, братан, мұна. Бойзам тұрбай қаласың ба? Амна че балконский? Қыздарым балконда чоң отсай. Мұна біз нападающий, сіздер зашыта кеттік. Вана два. Эй, бергетчи. Бергетчи. Әртең мен айт атпаным біле, ішім орылықты ұшыл бөйдім, жақшы ұл бөйдім. Таблетка берейін бі? Жоқ, кере жоқ. Сироп дағы бар? Жоқ, мен азыр. Асвердитель воздуха керек бі? Жоқ, керегі жоқ. Точно керегі жоқ кен. Молодец. Бәке қалым, шақылдап қалыңыз, шын баш қорап тұрдым. Сөзгі шоу өлі бұл. Шыққана қалды қоқшы өйді. Мен ділі қошылып қойдым мүмін. Тұр, сен бізде тартып қойшы, анашы, тұр. Бұл, кет тарта қойшы бұл. Қой өресің әрі бізде? Тартшы. Аз шеф. Ватсаптан айдай, е? Так, жігіттер, бошсыңар, кет өрілі. А? Бошсыңар, кет өрілі. Арман елі бі? Рахмат байке. Да. Қақтан болыс? Тұршы, тұрсақсың, болшы. Спортсқаның ауқа бал. Давай, бошсыңар. Давай. А там это? Кухня, да? Для тебя дымы. Не, тартовый алдымы. О, бабай алды. Шнул халд. А то
Мен сізге бірдем айтайын деген болшы ма? Сіз білесіз бе башында бір-екі күн келе келем деп едіңіз біле? Уже бір жұма өтіп кетті ғой. Қашан айлық барасыз? Шарда соң тұр ғой. Агород деген жоқ. Малсал жоқ. Вай-фай бар. Туалет бар, душ бар дегендей. Ата, өзіңіз білесіз. Бұл үй менің үйім емес. Қайыннемнің үйі. Мынан мен өзіме діле жашағанға бір жақтан неудобно. Сізге айтпаса жүрер екенсіз та. Жоқ, мен кетейін деп ойлатам балам. Ата, қойыңызшы. Такси заказ беріп қойдың. Азыр мерим киімдері жолтып қалды. Мақұланды, балдарым. Шығып мен ұзатпайлы оғалы өзім өле түшіп кетем. Мәйлі қызым. Бақтылы олғыла. Жақшы барыңыз, ата. Рахмат, қызым. Әділет, сенде бір осы сөзім бар еле жүріч. Әділет, менден кезде кешіріп қой. Ата, болды. Жөніне ойлачы. Әмі, менің атман кішіне кез ағадардан болсын. Жоқ, ата. Керек жоқ маған. Қандан көріп, қайылды көріп пайдасы деді. Айылда ағаң бар, сол жардан береді. Жоқ дегенде, қортпылат қылып қой. Бір жоғадан бері сен надай елің шығардың қой. Бұрса деге жаңағы анализ, анализдің барына сені көрім көлі өлі ойлып тұптым. Білем анады. Деге... Апан, өтіп кеткен 15 жыл болды. Жақсы ре! Ежелерің келіп тұрады, бүй болды, әрі келеді. Бұрық өзің күшіне өйтіп, жалғы сырып. Ата. Құлып тұрчы. Сен айылдан кетті өз байтқым. Не қаласың айылда? Апаң сағай ауай жәнші, ұшан ақта. Бұл болса, менден жардам. Рахмат атарым. Қашты қаласа. Бай жоқ. Бақтылы ол болам. Ұзақ, ұзақ ба. Қала бір. Қошынаны таңдап бай.